se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei Dorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei mengh mengh jiex nyei mengh. Yesu nyei mbuox hlang jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie Liuz Zanc tov zueiz yie jaax-zei mienh muoz-doic, Zong-Guoqv mienh muoz-doic, Taiv deic mienh muoz-doic, Laac Zaa Guoqv mienh muoz-doic, Meiv Guoqv mienh muoz-doic, Canada Guoqv fai wuov Baac Guoqv orqc. Naaiv ih hnoi mbuo yaac duqv muangx wuov jaax-zei mienh muoz-doic gorngv waac daaih jiu tong caux mbuo. Mbuo corc yiem naaiv Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20 dangh mbuo lomh nzoih caux jienv wuov Go Fin-Saeng aengx doqc nzunc orqc. Se ih hnoi benx waac nqa'haav laaix mbuo oix lomh nzoih daaih mangc naaiv yiemc Ging-Sou. Se maaih camv haic ziex nyungc nyei gorngv njaaux mbuo yiem naaiv orqc. Mienh muoz-doic, da'yietv mbuo jangx duqv nyei fai mbuo duqv gorngv taux haaix nyungc? Se nyei orqc, mbuo duqv gorngv taux wuov dauh mienh dongh wuov maaih mienv yiem ninh nyei sin wuov nor, mbuo duqv buatc ndaangc dongh wuov ninh mv gaengh duqv buangh Ziouv Yesu, ninh mv gaengh duqv sienx Ziouv Yesu wuov, ninh nyei maengc hnangv haaix nor, liuz nqa'haav ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Liuz mbuo yaac aengx duqv gorngv mienv se hnangv haaix nor. Ziex dauh Iu-Mienh mbuo hiuv nyei orqc, mbuo duqv buangh jiex nyei gorngv mienv hnangv haaix nor hoic ganh nyei maengc. Mbuo yaac duqv gorngv taux zuangx mienh corc dungz orqc, maaih mienh camv tov Ziouv Yesu biaux nqoi yie mbuo maiv qiemx meih, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux dungz nyei jauv orqc, ninh mbuo hnamv taux naaiv baamh gen nyei jauv gauh camv, oix longc Ziouv Yesu hnangv naaiv. Nor ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se Ziouv Yesu ganh aqv. Orqc, nor mienh muoz-doic, meih hnamv daaih Ziouv Yesu se benx haaix dauh? Hnamv daaih mbuo gorngv, o, Ziouv Yesu se benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn. Ziouv Yesu se njiec daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien haic nyei orqc. Mv baac yie naaic gaax gorngv, meih ganh taux Ziouv Yesu nor, meih haiz gorngv Ziouv Yesu se benx meih nyei haaix nyungc? Meih nyei jiu tong nyei jauv caux Ziouv Yesu se hnangv haaix nor? Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, maaih deix yaac sienx Ziouv Yesu da'lauh aqv. Gorngv maaih mienh naaic gorngv orqc, gorngv meih sienx Ziouv Yesu nyei fai? Naaiv aeqv, yie sienx nyei. Se Ziouv Yesu se hnangv haaix nor? Nor maaih deix maiv haih dau. Ih hnoi naaiv yiemc Ging-Sou naaiv oix bun mbuo buatc deix gorngv Ziouv Yesu se hnangv haaix nor. Mbuo koi ziangx maaih Ging-Sou orqc, nor hnangv naaiv nor bun mbuo lomh nzoih caux wuov Go Fin-Saeng doqc oc. Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20 yiemc orqc. Yesu longc waac ceix lungh ceix ndau. Haa^le^lu^yaa. Yesu longc waac ceix lungh ceix ndau. Haa^le^lu^yaa. Yesu nyei hnyouv hnamv baamh gen mienh. Haa^le^lu^yaa. Yesu nyei Maako da'5 zaang da'1 mingh taux 20 yiemc. Yesu caux ninh nyei sai-gorx jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn taux Ge^laa^saa Deic. Yesu cuotv nzangv wuov zanc, maaih mienh yiem wuov zouv-gemh cuotv daaih buangh zuqc ninh. Naaiv laanh mienh maaih hieh guaih mienv yiem ninh nyei sin. Ziex nzunc mienh longc hlieqv-limc ndoh jienv buoz, hlieqv-kou kou jienv zaux, mv baac maiv maaih haaix dauh ndoh duqv jienv. Limc ninh cutv dangx nzengc. Hlieqv-kou yaac wuotv nauv nzengc. Maiv maaih haaix dauh maaih qaqv gaux borngz duqv hingh ninh. Ninh yiem wuov zouv-gemh yaac yiem mbong. Lungh hnoi lungh muonz heuc jienv jiex naaiv jiex wuov, yaac zorqv la'bieiv guetv ninh ganh nyei sin. Wuov laanh mienh corc yiem go nyei. Ninh buatc Yesu ziouc tiux jienv mingh taux Yesu nyei nza'hmien gueic njiec baaix. Ninh njiec qaqv heuc qiex mbui nyei, Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu aah! Meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Yie ziangv jienv Tin-Hungh tov meih maiv dungx zeix yie. Ninh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Yesu mbuox ninh, Hieh guaiv mienv aah! Cuotv naaiv laanh mienh daaih maah! Yesu ziouc naaic ninh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau, Yie nyei mbuox heuc Guanh, weic zuqc yie mbuo maaih camv haic. Ninh yaac qaqv tov Yesu maiv dungx zunc ninh mbuo cuotv naaiv norm deic-jaaix. Maaih yietc domh guanh dungz yiem wuov jiex mbaiv lorz nyanc. Mienv ziouc tov Yesu, Bun yie mbuo mingh bieqc wuov guanh dungz maah! Yesu ziouc nqoi nzuih ninh mbuo. Hieh guaiv mienv ziouc cuotv wuov laanh mienh aengx bieqc dungz mi'aqv. Wuov guanh dungz leih maiv go 2000 dauh, ziouc tiux njiec kamx ndortv koiv-dorn daic nzengc mi'aqv. Yungz dungz nyei mienh ziouc biaux mi'aqv, mingh zunh naaiv deix sic mbuox zingh gu'nyuoz caux zingh ga'nyiec nyei fiuv-laangz nyei mienh muangx. Mienh ziouc cuotv mingh mangc gaax maaih haaix nyungc sic cuotv. Mingh taux Yesu wuov, ninh mbuo buatc zinh ndaangc zuqc guanh mienv muoqv wuov laanh mienh zuqv jienv lui-houx zueiz jienv wuov benx mienh longx mienh mi'aqv. Ninh mbuo gamh nziex haic. Buatc naaiv deix sic cuotv nyei mienh gorngv mbuox zinh ndaangc maaih mienv wuov laanh mienh nyei jauv caux dungz nyei sic bun zuangx mienh muangx. Ninh mbuo ziouc tov Yesu cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix. Yesu bieqc nzangv wuov zanc, dongh zinh ndaangc maaih mienv yiem sin wuov laanh mienh tov Yesu, Yie tov caux meih mingh oc. Mv baac Yesu maiv laengz nzuih, mbuox ninh, Oix zuqc nzuonx biauv gorngv mbuox meih nyei hmuangv doic Ziouv hnangv haaix nor tengx, hnangv haaix nor korv-lienh meih. Wuov laanh mienh ziouc mingh aqv. Mingh gormx totv mbu li saengv zunh mbuox mienh Yesu hnangv haaix nor tengx ninh. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic aqv. Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi haih fuqv haic nyei wuov dauh Ziouv, siev maengc daic weic bun mienh njoux. Ziouv zuqc se hnoi ziouc goux jienv yie mbuo nyei maengc mingh. Dungx daaih, meih mbuo dungx daaih, dungx daaih, muoz-doic dungx daaih, daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu laengz siev maengc bun, weic bun lungh ndiev mienh maanc duqv njoux. Dongh haih kaux ndau Ziouv zuqc siou, Ziouv zuqc siou, weic meih oix bun mbuo haih ndortv deic nyuoqc. Naaiv laengz zingh naaiv gu fin-saeng orqc, dorh mbuo doqc deix yiem Ging-Sou oc. Orqc, mienh muoz-doic, jiex nyei naaic gaux gorngv se gorngv mbuo gorngv taux Ziouv Yesu nor, meih hnamv daaih Ziouv Yesu se benx meih nyei haaix nyungc? Nor se gorngv mienh muoz-doic meih naaic yie, meih gorngv, Ziouv Yesu benx meih nyei haaix nyungc? Naaiv yie gorngv se Ziouv Yesu se benx yie nyei longx haic nyei doic. Weic haaix diuc yie hnangv naaiv nor gorngv? Weic zuqc maaih haaix nyungc yie yaac haih daaih mbuox ninh duqv. Yie funx gorngv Ziouv Yesu benx yie longx nyei doic nor, yie mv zeiz gorngv yie qiemx zuqc ninh nor yie daaih lorz ninh hnangv. Naaiv nor hnangv naaiv nor yie mv zeiz gorngv funx gorngv Ziouv Yesu benx nyei longx nyei doic, mv baac yie hnamv daaih yie liouh jienv ninh oix benx doic weic zuqc yie qiemx ninh. Se yie mv duqv hnangv nor hnamv. Oix yie hnoi-hnoi nyei caux Ziouv Yesu gorngv waac naaiv orqc, nor hnoi-hnoi yie laengz zingh ninh, yie yaac ceng ninh. Se gorngv yie maaih kouv nyei jauv yie mbuox ninh, maaih haaix nyungc bingx orqc, koi hnyouv mbuox ninh nzengc. Hnangv naaiv yie ziouc gorngv Ziouv Yesu se benx yie nyei longx haic nyei doic. Nor mbuo daaih mangc naaiv orqc, Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Nor da'yietv naaiv Maako Sou mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu caux ninh sai-gorx yiem wuov nzangv. Ziouv Yesu se benx Ziouv orqc, Ziouv Yesu se benx bieiv. Mv baac mbuo buatc orqc, naaiv dauh Ziouv Yesu Maiv gunv ninh benx bieiv mv baac ninh njiec buoz zoux hnangv ninh njaaux ninh nyei sai-gorx zoux nor. Ninh mv zeiz gorngv mbuox ninh sai-gorx gorngv, Jiex wuov ngaanc mingh zunh kuv fienx oc. Jiex wuov ngaanc mingh tengx mienh zunh mienv cuotv oc. Maiv zeiz hnangv naaic. Ninh yaac mv zeiz gorngv bun ninh nyei sai-gorx ganh mingh buangh zuqc kouv naanc hnangv. Mbuo buatc naaic gorngv, naaiv aqv, Ziouv Yesu zanc-zanc yaac caux mbuo yiem. Maiv gunv mbuo buangh kouv naanc nyei jauv ninh hiuv nyei. Nor maiv gunv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc, Ziouv Tin-Hungh yaac caux jienv mbuo zoux. Ninh maiv zeiz gorngv kungx bun mbuo ganh zoux hnangv. Nor orqc, Ziouv Yesu se benx dauh dongh wuov zatv hnyouv nyei mienh. Ninh maiv caeng-hlo. Ging-Sou gorngv orqc, ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn, yiem wuov tin-dorngh nduov njien-youh, mv baac ninh njiec daaih yiem naaiv baamh gen hnangv mbuo baamh mienh nor. Nor orqc, ninh njiec daaih hnangv haaix nor ninh fu-sux mienh naaiv aqv, nor ninh laengz daic weic mienh. Nor orqc, naaiv dauh Ziouv Yesu aqv, ninh maiv caeng-hlo orqc. Nor mienh muoz-doic, gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv naaiv dauh Ziouv Yesu, mbuo gunv hiuv, mbuo gunv hnamv ninh. Yesu, ninh nyei maengc biux mengh hnamv. Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorngv, bun Ziouv Yesu doz benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnamv. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu Ziouv duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov bun jienv yie nyei maengc, Ziouv bun yie maaih lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh, weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv. Cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh. Liuz mbuo aengx daaih mangc gaax Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor orqc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, yiem da'nyeic naaiv gorngv se, Yesu cuotv nzangv wuov zanc, maaih laanh mienh yiem wuov zouh-gemh cuotv daaih buangh zuqc ninh. Naaiv laanh mienh maaih hieh goiv mienv yiem ninh nyei sin. Mbuo hnamv gorngv naaiv dauh mienh se bouc daaih buangh zuqc Ziouv Yesu fai? Maiv zeiz orqc. Zien-zien nor se Ziouv Yesu hiuv ndaangc mi'aqv gorngv naaiv dauh mienh zuqc mienv hoic ninh ndongc haaix kouv. Ninh ndongc haaix ndoqc oix zuqc yiem wuov zouh-gemh. Mienh ndongc haaix youx ninh naaiv nyungc mienh naaiv orqc. Mienh maiv oix ninh, mienh maiv qiemx ninh naaiv aqv. Mienh zeux ninh, mienh zorqv limc daaih ndo ninh, heuc ninh cuotv laangz. Ziouv Yesu hiuv nzengc naaiv dauh mienh ninh buangh nyei jauv. Weic naaiv aqv, Ziouv Yesu baac baac mbuox ninh nyei sai-gorx bun dingh nzangv naaic njiec naaic. Naaiv orqc mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh hnamv haaix dauh dauh mienh, ninh buatc yietc dauh mienh nyei lingh wuonh se za'gengh jaaix haic. Ninh mv zeiz gorngv, O, yie mv oix guangc ziangh hoc mingh wuov zouh-gemh naaiv, nduqc dauh mienh hnangv yie oix mingh wuov domh laangz dongh wuov maaih mienh camv nyei zunh kuv fienx hnangv. Ninh maiv zeiz hnangv naaiv. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haiz mbuo ganh benx dauh dongh wuov mienh maiv hnamv mbuo, benx dauh mienh dongh wuov mienh maiv nyiemc mbuo orqc, mienh kungx nqemh mbuo wuov dauh, mbuo maiv maaih doic. Ih hnoi bun mbuo hiuv gorngv Ziouv Yesu hiuv duqv meih buangh nyei jauv. Ziouv Yesu hnamv meih. Se gorngv meih daaih lorz Ziouv, Ziouv Yesu a'hneiv zipv meih. Hnangv naaiv dauh mienh ninh yiem wuov zouh-gemh cuotv daaih buangh Ziouv Yesu. Naaiv mbuo buatc orqc, se gorngv naaiv dauh mienh ninh mv cuotv daaih lorz Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu mv mingh aapv ninh, mv mingh heuc ninh. Hnangv Ziouv Yesu bieqc wuov laangz mv baac mienh zunc ninh cuotv. Nor mienh muoz-doic, ih hnoi Ziouv nyei waac daaih taux mbuo, se Ziouv Yesu daaih fatv caux meih aqv. Mv baac Ziouv Yesu maiv aapv gorngv meih oix zuqc sienx yie. Ziouv Yesu bun meih ganh ginv gorngv meih oix sienx fai maiv sienx. Naaiv mbuo Iu-Mienh lengc jeiv nyei ziex dauh daaih sienx Ziouv Yesu se weic oix biaux ndutv mienv. Naaiv ih hnoi mbuo buatc Ziouv Yesu se maaih hatc maaz maaih lingc gauh hlo mienv. Naaiv nor gorngv mbuo sienx liuz Ziouv, naaiv deix lingc Ziouv yaac bun mbuo. Orqc, se gorngv maaih mienv daaih hoic mbuo, mbuo yaac haih zunc mienv cuotv. Mbuo sienx liuz Ziouv nor, mbuo maiv zuqc gamh nziex mienv. Mbuo maaih lingc goux hlo ninh, se Ziouv Tin-Hungh nyei lingc bun mbuo. Nor wuov nzunc hnoi nor mbuo duqv gorngv joux gorngv se mienv yaac zieqv duqv nyei gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Ninh daaih gueic njiec baaix naaiv yietc nyungc mbuo buatc se Ziouv Yesu maaih lingc maaih hatc maaz gauh henv jiex mienv. Naaiv mbuo aengx buatc Ziouv Yesu ninh nyei fiem-fingx, ninh buatc mienv ninh ziouc katv katv nyei hemx fai maiv ceix orqc. Nor mbuo buatc orqc, dongh wuov maaih domh nziaaux wuov, Ziouv Yesu yaac gorngv hnangv gorngv se, Dingh maah, nziaaux aah! Nziaaux ziouc dingh aqv. Mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu maiv zeiz benx yietc dauh dongh wuov ga'qiex beqv nyei. Ninh benx dauh hnyouv suonc nyei, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv korv-lienh haic naaiv dauh mienh zuqc mienv yiem ninh nyei sin, ninh ziouc mbuox mienv gorngv se, Hieh guaiv mienv aah! Cuotv naaiv laanh mienh daaih maah! Nor mbuo yaac aengx buatc gorngv Ziouv Yesu longc ziangh hoc caux mienv gorngv waac nyei, gorngv se, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Nor yie daaih hnamv orqc gorngv, weic haaix diuc Ziouv Yesu caux mienv gorngv waac? Yie hnamv daaih orqc, Ziouv Yesu yaac korv-lienh mienv nyei. Nqa'haav hingv mienv ninh hiuv nyei gorngv ninh oix zuqc mietc. Naaiv aqv nor ninh maiv duqv mingh caux Ziouv yiem. Ziouv Yesu yaac bun qangx mienv nyei, bun ninh goiv hnyouv, mv dungx mingh mietc mienh, mv dungx mingh nduov mienh aqv. Mv baac fih hnangv nyei Ziouv mv aapv ninh. Hnangv naaiv orqc, Ziouv bun qangx ninh caux ninh gorngv waac. Naaiv orqc nor mbuo hnangv nor hiuv gorngv se Ziouv Yesu gauh hlo mienv. Yiem naaiv mbuo mangc jienv Ging-Sou mingh orqc, yiem Maako Sou 15 zaang 13 naaiv gorngv, Yesu ziouc nqoi nzuih ninh mbuo. Nor orqc, mbuo buatc aqv, se gorngv Yesu maiv nqoi nzuih nor, naaiv mienv ninh mbuo maiv haih mingh bieqc wuov dungz. Ziouv Yesu gauh maaih hatc maaz, gauh maaih lingc mienv orqc, weic zuqc naaiv Ging-Sou gorngv jienv. Yiem naaiv Ging-Sou aengx gorngv taux Ziouv Yesu se bun siang-maengc mienh. Yiem 15 wuov gorngv se, ninh mbuo buatc wuov dauh mienh hnangv haaix nor, se zuqc mienv muoqv wuov laanh mienh wuov, zuqv jienv lui-houx zueiz jienv wuov, benx mienh longx mienh aqv. Nor zinh ndaangc mienh mv oix yiem fatv ninh, ih zanc mienh oix yiem fatv ninh, oix haiz ninh gorngv taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor tengx ninh. Orqc, naaiv mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo siang-maengc, se benx mbuo benx longx nyei mienh zoux longx sic. Zinh ndaangc mbuo mingh nziaaux sieqv nziaaux dorn, ih zanc mbuo guangc mi'aqv, mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo duqv siang ziangh maengc orqc. Zinh ndaangc mbuo mingh ndouv zinh huopv diuv, ih zanc mbuo guangc mi'aqv, weic zuqc mbuo duqv siang-maengc. Nor hnangv naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo corc zoux fih hnangv loz wuov nor, mbuo zuqc goiv hnyouv, mbuo oix zuqc zaah mangc gaax ganh gorngv mbuo za'gengh nyei duqv siang-maengc, mbuo za'gengh nyei maaih Ziouv Yesu caux mbuo yiem nyei fai. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu caux mbuo yiem, Ging-Sou gorngv benx mienh longx mienh, se mbuo zoux kuv sic orqc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, aengx yiem 17 naaiv gorngv taux wuov mienh camv mienh, ninh mbuo heuc Ziouv Yesu cuotv wuov deic-jaaix. Se mbuo buatc gorngv se zeiz aqv, Ziouv Yesu maiv aapv mbuo gorngv mbuo zuqc sienx ninh. Sueih binc mbuo ginv oix sienx Ziouv fai? Se gorngv mbuo sienx Ziouv, Ziouv yaac laengz jienv waac gorngv mbuo daic mingh mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem yietc liuz nyei njien-youh. Mv baac se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv, mbuo daic mingh mbuo maiv duqv caux Ziouv yiem, mbuo zuqc yiem caux wuov mienv yietc liuz nyei diev kouv. Nor orqc, mbuo aengx buatc gorngv maaih ziex dauh mbuo Iu-Mienh nyei, mbuo oix guangc mienv orqc, mbuo yaac duqv Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei mienv mi'aqv. Liuz ih zanc mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv aqv, mv baac maaih ziex dauh nyei maiv bun maengc, maiv fu-sux Ziouv. Naaiv mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh maiv aapv gorngv mbuox mbuo gorngv, yie tengx meih guangc mienv mi'aqv, ih zanc meih duqv bungx nqoi mi'aqv, meih oix zuqc fu-sux yie. Ninh aapv, ninh maiv zeiz. Orqc nor, ninh tengx naaiv laanh mienh dongh wuov zuqc mienv muoqv wuov dauh wuov orqc, zuqc mienv hoic wuov, ih zanc ninh maiv zuqc benx mienv nyei nouh, ninh duqv bungx nqoi mi'aqv. Maako Sou da'hmz zaang 18 gorngv, Yesu bieqc nzangv wuov zanc, dongh zinh ndaangc maaih mienv yiem sin wuov laanh mienh tov Yesu, Yie tov caux meih mingh oc. Ziouv Yesu yaac mv aapv mbuox naaiv dauh gorngv, Meih zuqc gan jienv yie mingh zunh kuv fienx oc. Ninh maiv hnangv nor gorngv. Mv baac naaiv dauh mienh ninh maaih hnyouv a'hneiv nyei oix gan jienv Ziouv mingh. Naaiv se benx mbuo nyei siang-maengc orqc. Nor Ziouv Yesu mbuox ninh hnangv nor gorngv, gorngv se, Maiv dungx mingh orqc, mv baac bun meih oix zuqc nzuonx meih nyei biauv mingh gorngv mbuox meih nyei biauv zong mienh gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx meih. Naaiv orqc, nyei a'leiz se Ziouv Tin-Hungh maiv daan gorngv oix bun meih sienx Ziouv hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh oix bun meih nyei hietc biauv mienh sienx Ziouv fih hnangv nzengc. Nor ziex nzunc mbuo haiz maaih mienh muoz-doic gorngv, O, yie mv gaengh sienx Ziouv, yie zuov dangh nyei ong daic, zuov dangh nyei gux daic, zuov dangh nyei maa daic. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv haih zuov hnangv naaic. Bun meih gaanv zipv Ziouv Yesu liuz, aengx gorngv Ziouv Yesu nyei jauv bun meih nyei hmuangv doic duqv muangx, orqc, bun ninh mbuo lomh nzoih nyei duqv njoux, weic zuqc Ziouv Yesu hnamv mbuo dauh dauh. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv Yesu aqv. Ih hnoi mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu camv faaux gorngv Ziouv Yesu nyei fiem-fingx se hnangv haaix nor orqc. Naaiv nyungc fiem-fingx naaiv, Ziouv Yesu oix bun mbuo zuotc jienv ninh hnangv nor zoux orqc. Naaiv mienh muoz-doic, ih zanc bun mbuo muangx naaiv wuov jaax-zei mienh muoz-doic gorngv waac daaih jiu tong caux mbuo oc. Yiem yie nyei hnyouv wuov dauh Njoux Ziouv, gengh zoux gauh hlo jiex gauh maiv qaqv, henv jiex hingh jiex mienh nyei hungh Saadaan, dongh yiem baamh gen wuov dauh. Yie dangc maan fouv oc, yiem Jiex Zei Guoqv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh gengh hnamv yie mv nqemh mienh waaic mienh. Ziouv Tin-Hungh gengh bun ninh nyei nduqc Dorn hnamv Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc yie, cuotv daaih ih zanc bieqc njang duqv hiuv Tin-Hungh daaih maaih baengh orn. Yie oix gorngv deix yie mbuo duqv sienx Ziouv nyei zingh ginx waac bun mienh muoz-doic muangx. Laengz zingh haic wuov Tin-Hungh yaac tengx jienv yie mbuo hmuangv doic fu'jueiv ih zanc duqv Ziouv nyei baengh orn. Jiex daaih yiem ndaangc wuov deix ziex hnyangx, yiem 2006, yie nyei maa jiex seix nyei ziangh hoc, yaac yiem 2011 nyei die jiex seix nyei ziangh hoc, yie za'gengh haiz laengz zingh haic Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo hmuangv doic fu'jueiv duqv dorh. Naaiv doix mienh gox gox jiex daaih mv baac yie mbuo goux gan ninh mbuo kouv gauh ndongc haaix. Liuz nyei maa nor duqv sienx Ziouv daaih, ninh nzuonx seix nyei ziangh hoc yaac za'gengh kouv gau. Mv baac ninh muangv muangv mingh ninh aengx fingx nzuonx daaih. Ninh gorngv Ziouv mv gaengh dorh ninh mingh aengx bun ninh corc maaih maengc yiem naaiv baamh gen. Mv baac yie gorngv mbuox ninh gorngv, Weic zuqc maa aac, meih yiem naaiv baamh gen meih oix zuqc hoqc Ziouv nyei Ging-Sou waac. Weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv taux Ziouv, ninh mv haih hoqc Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv ninh se maaih youh nzauh camv, kuonx jiex hnyouv mv haih hoqc Ziouv nyei waac aqv. Liuz nqa'haav ninh fingx nzuonx daaih ninh aengx gorngv, ninh gorngv, Yie da'faanh Ziouv aengx bun yie yiem naaiv baamh gen nor, nqa'haav yie corc oix hoqc jiex Ziouv nyei waac mingh aqv. Ninh gorngv hnangv naaic nor. Liuz mv baac taux la'hnoi jiex liuz, Ziouv yaac dorh ninh mingh mi'aqv. Aengx taux nyei die yaac kouv fih hnangv nyei. Ninh ganh gorngv, ninh gorngv ninh se benx yietc dauh domh zuiz-mienh fai Ziouv Tin-Hungh mv dorh ninh mingh, ninh daaih bun ninh yiem naaiv baamh gen kouv yaac maiv haih daic nor. Za'gengh yie mbuo hnamv daaih yie mbuo benx yietc dauh ninh nyei nyaam yaac haiz nzauh liuz, ninh naaiv haaix nor kouv ziex hnoi yaac mv haih mingh yaac mv haih yiem. Ninh nqa'haav ninh mingh nyei ziangh hoc yaac mv hiuv dingc gorx Ziouv dorh ninh mingh fai mv dorh, mbuo yaac mv bei oc, mienh muoz-doic aac. Yesu longc qiex hlo yie aengx gorngv, Haaix dauh sienx yie maiv daan sienx yie hnangv, ninh yaac sienx taaih yie daaih wuov dauh. Haaix dauh buatc yie, yaac buatc taaih yie daaih wuov dauh. Yie daaih bieqc baamh gen weic zoux norm ziangh. Haaix dauh sienx yie maiv zuqc yiem hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh haiz yie nyei weic yaac maiv ei zinh zoux, yie maiv sienx ninh nyei zuiz. Yie daaih maaih zeiz oix siemv baamh mienh nyei zuiz. Yie daaih weic njoux ninh mbuo. Naaiv laengz zingh wuov jaax-zei mienh muoz-doic oc. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo duqv haiz naaiv nziex ninh gorngv taux ninh domh mienh jiex seix nyei jauv. Orqc, ninh haiz nzauh nyei. Nor ninh goux wuov deix ninh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, mv baac nqa'haav ninh maiv hiuv gorngv naaiv domh mienh naaiv se duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem nyei fai. Mbuo nyei maengc mbuo mv zeiz yietc liuz nyei yiem yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaiv orqc, ih hnoi mbuo haiz kuv fienx bun mbuo dingc hnyouv zipv liuz bun mbuo longc hnyouv nyei hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Maiv dungx zuov taux butv baengc fai zuov taux mienv niouv mbuo, zuov taux mienv hoic mbuo, bun mbuo mv maaih qaqv aqv, daaih lorz Ziouv aqv, nziex ziangh hoc zai jiex ndaangc. Orqc, nor hnangv naaiv ih hnoi mbuo duqv haiz aqv, Ziouv Yesu se benx haaix dauh, Ziouv Yesu se hnangv haaix orqc, Ziouv se gengh yietc longx haic, Ziouv maiv aapv mbuo. Yiem I^saa^yaa Sou gorngv orqc, gorngv se corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh hnamv cuotv nyei sic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv ziouc korv-lienh ninh, bun ninh nzuonx daaih lorz yie mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc guangc nzengc ninh nyei zuiz. Se nyei a'leiz se gorngv mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo mv gan Ziouv, mbuo mingh bangc ganh nyungc, naaiv se mbuo zoux maiv horpc nyei jauv, mbuo zuqc guangc. Liuz ih zanc mbuo corc maaih qangx, naaiv ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh bun jienv nor, hnangv naaiv orqc nor, gaanv deix longc naaiv qangx nzuonx daaih lorz Ziouv oc. Nor gengh nyei laengz zingh mienh muoz-doic camv haic lomh nzoih jiu tong yiem naaiv ih hnoi naaiv orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buonc jiex oc. Cong-mengh mbuo daaih sienx Yesu, kungx Ziouv haih bun siang-maengc. Meih corc oix zuqc ndongc haaix lauh, maiv dungx ngaih lauh, zauh haic piatv ziangh hoc. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih nzuonx sienx ninh, bun ganh ginv sienx Yesu zoux Ziouv yiem maengc. Mbuo maaih diuc njang hnoi nyei sic, mbuo maaih hiuv ganh nyei maengc. Mbuo kungx haih maaih ih hnoi hnangv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih mbuo koiv hnyouv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih guangc nzengc zuiz. Mbuo domh zuiz-mienh haih zipv jienv Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh hnamv meih mbuo, oix meih mbuo sienx Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Giduc, mingh yiem tin-dorngh yietc liuz nyei dorngx. Haaix dauh dingc maaih sienx Yesu, wuov dauh dingc mingh deic nyuoqc. Ginv Yesu se ginv tin-dorngh, maiv dungx ginv dorngx, maiv dungx piatv jangx dingc, maiv qiex maiv qangx, maaih ziangh hoc haih dingc. Jiex daaih wuov zanc Tin-Hungh nyei en jomc mienh. Zoux meih mbuo daaih sienx Tin-Hungh, bun Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mbuo daaih zipv Zaangc Diex nyei hnamv, yiem Ziouv Yesu, yiem Ziouv Singx Lingh. Ih hnoi liouh jiex taux yietc zungv zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh kuinx meih mbuo, oix hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu. Longc zuiz nyiemv Ziouv, longc hnyouv sienx Ziouv, duqv Ziouv guangc zuiz caux Ziouv horpc.